Mae'r cwmni wedi bod yn rhedeg ers tua 60 mlynedd. Dwi wedi bod yma ers 13 blwyddyn nhw. A dwi wedi bod yn helpu allan ar ôl gyda nosa, ar ôl ysgol, a wedyn dwi'n brifysgol, wedyn dwi'n ôl i weithio allan o'n amser nhw. Dwi'n prynu a gwerthu cimwch a crancod gan sgotwyr yn lleol. A dyn ni'n dod nhw i fewn a sortio nhw allan a cadw nhw i fewn yma. Dyn ni'n symud nhw a gwerthu nhw abroad i Ffrainc a Sbaen a Hong Kong, bob math o lefydd, just a draws y byd i fod yn amser. Mae'n mynd allan, mae'n mynd rownd i botia fo. Dwi'n meddwl bod o'n sgota tua 400-500 o botia. Mae'n codi nhw i fyny efo'i holar o gwylod. Checio nhw, neu siw bod yna, os mae yna rhywbeth anna nhw, mae'n mesur nhw, neu siw bod yna seis, cadw heina, bandio nhw, lobsters mewn ffordd, crancod, sy'n neud un peth, nipio nhw, cadw heina mewn bocs, a wedyn rhoi abwyd yn ôl yn y pot, a wedyn gillio nhw nôl lawr y gwylod y môr, a wedyn mynd rownd i cewyll i gyd, rownd lle bynnag maen nhw wedi cael eu plotio rownd y lle. Weithio mewn un lift o 8 pot, neithio gael 5 lobster, eich neithio gael 10 lobster, mae'n dibynnu os mae'n sgota'n dda. Eich gyda un bob pot, eich gyda un bob tri pot. Mae jyst yn dibynnu ar sy'n mae'n sgwrs ar y pryd. A wedyn dod yn ôl i fewn a fi mynd yna a cyfarfod o'n siŵr a dod nhw i ni a dod nhw sydd i tancio yma. Mae y Welsh Assembly newydd allan efo yr regulation newydd ar y seis. Lee'n deud heddiw bod yn colli tua 1/3 o'i gacho bob wsnos wan achos bod yn talu cyn gymaint yn ôl. Dyda bod wedi taflu'n ôl heddiw, lle mae'n 6 mis amser, fydd yn dal ar un a wedi tyfu i 6 iawn. So mae'n cael fwy amser i fyw, fwy amser i bridio mwy. So mae'n lot gwell i ni achos mae'n cadw pethau dal ar gwylod y môr. Dyda bod yn siŵr bod yna dal cimwch yna i bob i ddal. So yn y dyfodol i pobl fatha fi mewn ffordd. So mae'n dal gwaith i fi mewn ffordd. A na gweld y fan yn dreifio off i ddelifro nhw mewn ffordd. Well, fatha, ti'n meddwl ti'n cael sense of achievement mewn ffordd achos bod chdi wedi edrych ar ôl yn dipacio nhw'n eisiau bod dim yn iawn a wedyn pam ti'n cael feedback ar diwedd y dydd a dau ddiwrnod wedyn a mae pob yn dweud o, dim yn berffaith, pethau wedi cyflwyr o lobsters wedi troi fyny yn berffaith, wedyn ti'n meddwl fatha, ie, ideal, mae'n werth o.